Kia ora mai anō rā, he ai ki te rangahau Digipoll hou a Te Karere, nā wai i uaua, e hoa mā kua uaua kē atu te ao o ngā iwi o Te Tai Tokerau. Me te aha, hei tā rātou, kāre tēnei kāwanatanga i te paku aha ki te āwhina i a rātou. Tērā pea nā te ngoikore o te kāwanatanga ki te tautoko i Te Tai Tokerau, ka ngoikore hoki te tautoko a Te Tai Tokerau i a Nāhinara, ka tae atu ana ki te wā pōti a tērā tau. Anei rā a Edena Smith. O te wā roa ko ngā takiwā o Te Tai Tokerau, kāore nei e whiwhi ana i ngā painga pērā ki ngā tāone. Engari e waea ana te iwi kāinga ki tā rātou noho. Nothing's much changed for us up here and I don't think it will for a while. Bit hard at the moment, real hard. Ko te pātai tuatahi ki ngā kaipōti, mēnā rātou e tautoko ana i ngā whakahaere a tēnei kāwanatanga. 84 ōrau i whakahē, kāore rānei i te mōhio. Support I've got for them, nothing at all. It's all, uh, it's all designed around the economy and that's about it. Wetahi a ngā mea e pai ana, wetahi, oh well, e kore pai ana, but um, ai, aua hoki e ko. No, no matter who goes in, they're all the same. He mārama tonu te whakautu ki te pātai mēnā he pai ake, he kino ake rānei te noho a ngā whānau i raro i tēnei kāwanatanga. Neke atu i te haurua o ngā kaipōti e mea ana he kino ake. Yeah, I just come back from the winds, trying to get me a food parcel to feed my kids me. I see the struggle on both sides, Māori and Pākehā. Ahakoa he uaua te akiaki i te iwi Māori ki te tuku pōti, e whai whakaaro nui ana ngā kaipōti o Te Tai Tokerau. 94 ōrau o te hunga i uia mō tēnei rangahau i kī, ka pōti rātou a tērā tau. I was on the Māori roll and changed to the general roll. Um, just, yeah. I, I, when I first registered, I registered for the Māori roll and now I've changed over to general roll. But it doesn't stop you from voting for Māori people. You've got to go with the flow, as they always say, hey? You can't really um, say who's going to be in or who out. You just got to, yeah, pōti, ai, point out. Ko te whai mahi, te mātauranga me te hauora ngā take e tino whai wāhi nui ana ki ngā kaipōti o Te Tai Tokerau. He ōrite te whai whakaaro ki ngā kaupapa Tiriti, whānau hoki, engari ehara i te mea e whai take nui ana ki konei. Cut the winds out and get them to work for their money. He rohe e mōhio ana kei te tawhiti i ngā whakaaro a te kāwanatanga. Tērā pea mā te pōti tō rātou reo e rangona ai. Irana Smith, Te Karere.